la vida es pa' comerse, aquí bien dicen que no es pa' llevar. Ahorita estamos, mañana quién sabe, el presente es lo que hay. No tengo tiempo pa' ponerme negativo con la vida. Hoy le doy gracias a mi Dios por entregarme un día más. De preferencia quiero destapar con los que siempre están, que estando arriba solo se te arriman nomás porque hay. Prefiero que me sobren dedos de la mano cuando hay que contar, sin decir marcas son poquitos, pero vale oro su lealtad. Aquí no aplica eso de que alguien vale más por lo que tiene, porque estando en el hoyo el único peso que te vas a llevar, no más lo que pesa el pellejo y pararle de